i lakkhop dingin ah Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Nung nipi khuavak ni zingsang nai 5 hong suak seisai in ah, tua ahih manin ciamteh in ah, gelh in ah, ni li ni-a ka khetkhiat Topa'n hong hopih in ah, tha ngah lua ka hih manin a tua hong pulak nuam ing. Late nambat 33, tang 12. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi, ci. Hi i sak leh amen ci ding ni leh, i sak khol kei leh bel tu hi ciat leh leh phamawh lo maw. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi. I thukim taktak le khut lam lai ni ei. Zen maw. Kiging phot ding, kiging phot ding. Lap lo dingte lam in, lap dingte lam lo ci. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi. Khat hong sim lai ding, tua zong kipsak ngiat ni ei, tua zong. Philippi a lian 1 a neu 27. Khazih lungdamna thu tawh kituakin na nungta un. Khat vei lai. Khazih lungdamna thu tawh kituakin na nungta un. Topa'n a kammal a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Johan 12:32. Keimah leitung pan hong kikhai ciangin mi khempeuh keima kiangah ka kai ding hi, ci. Tuni zingsangin a kammalte i thalakna, ama khephung i naihna ahi dingin a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni zingsangin a bang gen nuam ka hiam cih leh, zingsang khat ihmu thei lo in ah, zingsang ihmu thei lo. Khuavak tungin ah ka lungsim ah hong suak in ah, ngaihsunsun in ah, khatvei bek khuavak tungah ka khitui a luang ngei lo hi. Ka khitui hong luang in ah, Pasian in Zomite bangzah a hong it a, bangzah a hong hehpih a, bangzah in a thupha hong pia nuam cih khat ka lungsim ah hong suak hi. Tuni zingsangin ah tampi ka gen kei, tomno khat hong gen, ka lungsim tampi tak na na paikhia manin ah, i misi teng tawh bang pen a hiang thu ngen leng ut ka hih manin ah, Pasian in bangzah hong it a, Pasian in bangzah hong hehpih a, mailam ah zong bangzah thupha hong pia nuam lai, tua tawh i kipelh loh nadingin ah tuni in ah thu ngen ding hi hang. Amen. Zogam ah sangmangte hong tun ma-in ah Zomite i nuntakna tualniam mahmah, tualniam mahmah hi. I pu i pate in dawi bia in misi khua cih khat upna na na nei uh hi. Tua mah tua misi khua pen tangthu sungah misite kha len nupa pai hi, Rihtui ah pai hi, Innbuk mual ah pai hi cih khawng upna tuamtuam om hi. Thangmual dawn ah pawlkhat om hi cih khawng upna tuamtuam om. Misite kha upna zong na na nei uh hi. Ton le aih, gal masa mat kidemin khat le khat ngawng kitansakin puk kila ngekngek uh hi. I pu i pate, sangmangte hong tun ma-in ah Pu Khan Thuam Rallang khua ah kum 10 tang bang a om khit ciangin, AD 1800 kumin Mualbem khua ah hong ciah kikin hausa sem hi. Mualbem khua om sungin ah vang nen ah minthang mahmah hi. Tua laitakin ah Falam khuagei-a khuang neih zong thahat in ah minthang mahmah hi. A khua tua Kukul tawh ki-um hi. Tua hun lai-in ah lutang kitanin lianglak tawh kidem mawk uh hi. Tua a kulh sungah amau om in ah khuakhua amau sapan dan ah kipang tiptep in ah om in ah, a tho masasa phu kila a kithat giapgiap Zomite hi hang. I tangthu limtak khangnote na sim in ah limtak na na kan le uh cin, Manglai tawh zong Zo piupeu tangthu kici zong om. Kawllai tawh bel om khan den thei keng, Zolai tawh bu tampi tak om khin ta hi. Tua ahih manin ah i tangthute pen gal le sa banga kipman a phu a kila minamte hi hang. Zingsang kulhvang pana hong pusuak masa, numeino tuitawi dinga hong paite, pasal sialcing dinga hong pusuakte, lo khosing pua dinga hong pusuak masasa, kongpi pan pangin a samvun in man a ngawng tanin taipih vingveng inah khuanawl a tun tak uh ciangin, khuasung a tun tak uh ciangin bawng le sial tawh ai inah a lu pen khuanawl a suang tiptep uh hi. A ganlute zong suangin tua pen min sial uh inah ken lutang hizah ngah ing, ken phu hizah la zo ing cia a kisial minamte hi hang. Tua panin a phu a kila ciatciat, ko hizah inah hau ung, gallu hizah suang ung, lutang hizah neih ta uh cia a kisial. Amau hun lai-in i pute hun lai-in tua pen amau PhD lak banga, doctor lak banga a mual suangah a nei uh ahi. Tua tawh phu a kilate hi hang. Zomite pen tualgal le sutpom a neite hi hang. I piancil inah i tangthu ah sutpom khangnote in thei lo ding na hi ve ua, ci vial leng maw. Nidangin innpi a kilam takteh, inn a kilam takteh, inntekpipa lupna kiangah inn limah sutpi a kici khuam golpi khat dingto in tua khuampi inah inn teng khempeuh tua tungah kibangin len hi. Tua khuampi pen a laizangah omin tua khuampi pen muanhuai tham lo inah van senna van khaina kinei in zothaute, thungipte, bawmte tua khai uh hi i pu i pate in. Thalte, temtawngte tua tungah khai uh hi. Gal le sa kisimin gal kido ziahziah inah kilem nading a deih mahmah uh leh gal le sa lakah kipiakhia in a si ngam luangkham khat kipiakhia in tua sut a va pom leh tua paninah kisat nawn lo, kivua nawn lo in thu kikum khawmin tua panin sasi takin a kilemna bawlte hi hang. Sutpi le sutpom a neite, tualgal a nei tua pana khangkhia minamte hi hang. Tua ahih manin tua hun laitakin a phu a kilak ziahziah hun laitakin a sangmang teng tung nai lo. 1700, 800 kikal mial mahmah hi hang. Puan zong silh lo inah tu laitakah i inna pente zong ahi lo. Tuate sang a siahhuai zaw puan tep khat nahte kiu khawng i pisia dan khawng puanbu dan a kihihzia tua tawh om kingkei in khi awk inah a om. Tu laitakinah tawng South Africa lamah zong pawlkhat Negrute tua bang lianah ei dan lian om lai. Hon pip khat om lai hi. Tua bang tawh a om minamte hi hang. Tua hun laitakin bangzah dongin a dahhuai thu hong om hiam cihleh, tua leh Pu Thuam Khan inah, pil inah, picing ahih manin hih bang tawh kithatthatin phu kilala leng bei lo ding i hi hiam? I cisa bei lo ding i hi hiam? I luangteng bei lo ding hiam? Cinah thu hong ngaihsun inah bangbang ahi zonginah sutpom va kisin dih ni cinah sutpom ding hong gel hi. A kikup kup uh takte sutpom ding kua ci kikumkum. Tua khit takte Dimpi ah Henkai a kici pasal hak mahmah, thugen siam mahmah khat omin tuapa kiangah kamtai paisak inah sam inah kikum hi ung. Tua dan inah hih a ding ka ngaihsut uh teh, ka gelgel ka hawmhawm uh teh, nang lo a thusung thei ding le a kipia kheng ngam ding a zapte lo om kei in, nang na kipia zo ding hiam a cih teh Pu Henkai in va kisin le ngai ve ci. Tua paninah va pai inah Falam gamah va pai inah kulhte ah teipi tawh namsau tawh tau tawh tua bangah a kileh ziahziah. Nitak nai 7 le nai 8 kikal inah kulh kong kikhak ta, dai ta ci a theih teh khuanawl pan en simin a daih takteh gawtawn khat la-in luaito in tua pan kulh sung tung hi. Galte om zihziah mu lian le a ngawng a kitan lian ding hi. Tua pan va tai vingpen khua sungah va lutin tua paninah tua kulhpi sungah innpi laizangah sutpi va pom hi. A kim panin a ki-um lianinah sat dingah kithawi ngen kikhuh. Hih mi koi pan hiam, bang hiam, kua hiam? Pute aw, kei tua pan hi. Tua ahih maninah Pu Khan Thuam in hih tengah va pai in gal kilemna bawl ni ci-a hong sawl ahi hi. Nong awi uh leh bangmah hong cih kei un, ka thu hong gensak un a cih tak. Ei, na khol, na khol vuk guai. Hih in thu puak khat hong nei inah thu gensak. Tua paninah Pu Khan Thuam gen teng khempeuh a gen tak cianginah khuamite inah, galte inah kilemna bawl ni ei, tua hileh ci-inah tua a sut pomna panin Pu Henkai suahtakna pia hi. A khua panin a Pu Thuan Cinte le Pu Khan Thuamte le khuamite inah Pu Henkai cidamin hong ciah ding hi a ci uh teh khuanawl mualah na na ngak inah dak tawh zam tawh zopuan tawh a lu ah tuktum hisak in ah, pasal galhang taktak hi ci ei ci-in ah, sialtalpi khat hi-in ah, khuamual ah lasa dingin na na ngak uh hi. A pai ma-in cidam a nong ciah leh sialtalpi kong gawh ding uh hi. Khuazang bup in kong dawn ding uh hi ci. Hong ciah ding a zakte nuam lua mahmah uh hi mah, a lu ah akmul tuktum in ah hisak in ah, tua tawh hong ciah. Tua tawh kilemna bawl. Ahi hang Zomite sungah gal le sa a veng hi lo. Mihing khat pen ganhing dan a tuat minamte hi hang. Puan zong silh thei lo, an zong ne thei nai lo, lai pai lai koi khat zong thei kiukiu lo. Guaktang a om mihing le ganhing nangawn a kikhen thei lo mite hi hang. I dinmun niam cih taka niam hi. Tua kawmkal ah Pasian in bangzah dong a hong it a, bangzah dong Pasian hong khual hiam? Carlson Topa America om laitak a college kah lai in ah, a mang sungah mang khat man in ah, Chin Hill cih khat a lungsim ah suak hi. Leitung mi pawng a et leh om lo ci ei. A si kiangah hong ciah ning in, ka bah mi pawng na na en in, Chin Hill a om leh tua pai nuam ing ci hi. Tua pan hong kan in ah leitung gamlim nangawn ah a dawk zo lo minamte hi hang. Tua panin ah Carlson Topa 1899 kum March kha 15 ni-in America panin ah hong pai a, Khalkha March kha 15 ni-in hong tung hi. Tua khit a banbanin sangmangte hong tun behbeh hi. Carlson Tonu hong tun tak uh ciangin lamdang kisa hihte vantung mi dan a min mu in ah, a ha a pak pen amau ha nawtnawt ahih ciangin a ha bang pen nek theih kisa ci hi. En ngeingai, ka lai mu kul uh ci, a ha en ngeingai uh ci. Cip zel. Khah khit leh muh nop sa lua ci mawk. A mit bang a te deldel a mu, lamdang sa, ni bangin leng kei hi ci, kai et kei uh ci ahi. Lamdang a kisa lua. Carlson Topa a khitui luang hi. Hih zah a mial Topa hih teng pia in ci. Tua khit a sawt lo in ah Khup Topa. Khup Topa pen BSc, BD, DD hi. Tu laitak bang hi lah a za lian mahmah, a ut ut a sem thei, a ut ut a tung thei pa hi. America gam pan hong pan a, 1910 kum November kha ni 1 ni-in Tedim leitang hong tung hi, Khalkha panin ah. Hong tun takte mial lua mahmah ahih manin ah, a cih nading thei lo. Ni hong suak kik ding hiam a ci bek uh ahi ve. Carlson Topa in a zi a hehnepna bang gen hiam cih leh, Tonu kiangah, Carlson Tonu kiangah, "Bawi aw, ei a ding zingsangte ni hong suak lai ding hi," ci. Tua zah tungah a lunglen huai, a khuangaih huai minamte hi. Ute naute, sangmangte hong tun takteh a ban gen ding hi hang. Topa in bangzah dong thupha hong pia hiam? Dena i gen khat hong gen kik ning. Tualgal Pu Khan Thuam in ah, tualgal ven nadingin ah Pu Hen Kai zang hi. A lamdang mahmah thu khat om lai. Bang om hiam cih leh, Pu Hen Kai zi Pi En Ngaih kum 60 pha ta nei lo. Khuami papite in a kikupkup ka kuteh, bangbang hai zong hih zah gal hanga khuapi u, tulai bang leh ulian khat hi a, makai khat hi a, ta nei lo, suan le khak nei lo pen i ngeina tawh kituak ken, bangbang hai zong Pi En Ngaih ciahsak kik ni in ah, ama ding zi thak khat la in ah, tua tawh suan le khak nei in kisim leng hoih ding hi. Tua ciangah papite kikum uh in ah, Pi En Ngaih kiangah, "Pi En Ngaih aw, na khasia ken, na kilunglengsak ken. I ngeina ah khang kisim thei lo hi hang. Tua ahih manin Pasian in hong haihkhial hi kha ding hi. Nang zong bangbang a zong kilunglengsak ken la, na seng tawh lungnuam takin tawldam takin na nung lamah na kik in," ci-in gen uh hi. A gen uh leh Pi En Ngaih in, "Pute aw, hehpihna tawh tua ahih leh ken zong hong ngak ing. Kei pen suan le khak nei lo ka hih manin cikte ciah ding ka hiam, cikte nong ma ding uh hiam ci-a kei zong a ngak hi ing. Tua ahih manin ah ka siksan ding bangmah thu om lo ahih manin ah ka ciah kul ding hi. Ahi zongin nong hehpih zawh uh leh ni khat hun hong pia un. Tua khit ciang ka seng hawm tawh ka ciah ding hi," ci. Tuate tua leh hi hen o leh ci, ni khat hun pia. Tua ni-in ah Pi En Ngaih Kalzang bal lei kho dingin a senghawm tawh tuu tawh pai hi ci. A bal lei tawhna ah a khitui luang keuhkeuh in ah bang ci hiam cih leh, sebal phungpha nalgua bang hah ning e ci. Khuam bang kei luah loh ding hang phungcing hen aw ci. Khuam bang kei luah loh ding hang phungcing hen la, kuama kiangah tua khuam bangin phungcing hen la, mim le sawm tangpo hen aw ci-in ah khitui luangin bal phung hah hi ci. Tua a kahna a tamlawhna aw pen Pu Hen Kan a lo taw pan za ci. A zak teh a khitui luangin ah a lawmnu kiang paito in, lawm aw, bang gengen na hi hiam? Kithawi in, ni niam ta hi. Tua ahih man inn lam zuan ni. Thu le la cing nawn kei ni. Inn lam zuanin bangmah vaihawm kei ni. Kilunglengsak nawn kei in, khan kitul ding hi hang, a cih takteh lungdam takin khitui luangin hong ciauh hi. Tua pan Pasian tua itna le hehpihna kiniamkhiatna lungsim thupha pia ahih manin ah, tua panin ah hun hong pai toto, khang lina panin ah Pu Khan Cin hong khangkhia in, tua Pu Khan Cin suan sung panin ah Zomite ading i angtanpih Sia Do Khamte, Sia Cin Khua Khamte hong piangkhia hi. Tua ahih man i Zomite tangthu pen sangmangte hong tun man tua ciang a niam mahmah hi. Tua ahih man Sia Do Kham in YouTube ah a thugenna khat ah leivui pan a kilamto Zomite a cih pen nak man lua hi. I tuah hi, i pu i pu i pate tangthu ah. Tua ahih manin ah Kalsan To pan Zogam hong tun takteh a lawmnu Kalsan To nu kiangah ei a ding ni hong suak ding hi na na ci hi. Khup Topa Tedim hong tun takteh a lawmte kiang farewell bawlin ah Tedim hong pai ding takteh aman bang gen hiam cih leh, America kong ciah kik leh ka min khel un ci hi. Ciah sawm ngiat lo ahi. Zogam Tedim gam hong tun takteh mial lo mahmah, mial lo mahmah, bang tawh pan ding zong kithei lo. Hopih ding ci leh lah kihopih thei lo. A lai uh sin ding ci leng lah lai mal khat zong nei lo, melmal hi. I lai om lo. An nangawn ne thei lo, tu thei lo. A khuadak thei ngiat lo. Leivui laka singhawm, suanghawm pana piang lai hi lo. Tua zah i mial laitakin ah Khup Topa in ah Tedim gam sungah kum 28 na hong sem hi. Tedim gamah tua hunin khua 133 om a, tua sung pan khua 120 ah zin in ah lungdamna thu hong gen hi. Tua pan na hong sem to in ah Roman alphabet tawh ABC lai hong bawlsak ciatciat in ah Zolai a neite hi hang. Lai Siangtho hong bawlsak hi. Tuni a kong sim Khup Topa Lai Siangtho, Tedim kam Zolai a kigelh masa penpen Thuciam Thak bu 27 le Late le Paunak hi hi. It mahmah, ngai mahmah hi. Tedim mite i lai nei masak penpen hi hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho Khup Topa in hong bawlsak, Tedim labu hong bawlsak, Zolai simbu hong bawlsak. Tua pan en nuamsa lua, Manglai Mangpau sin kul lo phial a, Tedim pau tawh lai gelh leng Manglai suak, Manglai tawh lai gelh leng Tedim pau suak. Tua ciang khangnote bang nuamsa lua ahih ciangin Manglai a lai kikhak in an ne ta ding maw kici ahi. I Manglai pen Zolai suak ahi. Simsim leng ei aw kaih pen amau Manglai pen Manglai a hong gelh ei pau mah ahi. Hih lai i neih pen leitungah mi lamdang mi hampha mahmahte hi hang. Bang hang hiam cih leh Korea ten computer bawl in amau lai a guan lo, amau Manglai mal khat zong thei lo ahih ciang Korea lai pen bawl tawm in tua guang. Tua ciang i phone sungah i computer pawlkhat hong pawh masa teh bang Korea lai tawh hong suak in en a keyboard la thei lo in. Hih A a cih nai tam ka siam suam vua bang hiam thei lo, ei buai lo ahih ciangin saite kiang hong laihsak vua kici ahi. Ei a pen tua kul lo, phone khat lei, computer lei, khensuk leng Zolai Manglai a kigawm a kibang ahi. Halleluiah. Lai a nei, pau a nei, tua in hong picingsak, tua in hong lamto ahi ve. Tua pen Pasian in Zomite bangzah a hong it, leitung gamlim nangawn a dawk zo lo minamte, Pasian in tuipi gal khat pan mikangte hong puakin lungdamna thu hong tung a, lai a neite, pau a neite, ngeina cing a neite, lungdamna thu tawh a khangtote hi a, tunin hih ciang a tungte hi hang. Halleluiah. Khut bengin khatvei Topa pahtawi ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah Tu zingsang zingvai buai teng tawh mangngilh kha hi kei leng, maiteh i ngah leh PowerPoint a lak ni. Khup Topa hong pai lai lo kuanna. Tua khit teh Khukpi veng Tedim khuk i cihte a mana. Tua khit takteh Lawibual zato phei teng khangnote ban mu leh khuadang sa dei. Taksing khong dim phei kei, bangmah om lo. Zato nuai teng bang a lawlipi awk ci ei. Ko neu lai ciangciang RTC bang khuphei valval in a kisuan kei. Tedim khuk i cih pen hi Sia Lian Bawite inn mai phei teng a mana om, inn tawm thilthial, singin ahi in om thilthial ahi. Lamdang sa lua. Facebook a toktok kai vi, nau ciang teng. Aw, Pasian in bangzah donga hong it. I ni lote ei lam ei nei hi peuhmah lo. Laisiamte in bangci gen? Zomite in kum 300 le kum 400 val nitumna lam gamlamte sangin a zekai zaw hi hang, zekai zaw ding hi hang a kici ahi. A zekai zaw takpi ngiat e, zekai ngiat. Ahi hang Pasian in thupha hong pia in, tun tua kum 300 bang i zekaina gamte ah ei tung i. Halleluiah. Tua ciangah hong lamto Pasian. Ei mite nuamsa lua kisa, USA bangah state pawlkhatte bangah Mangkangte teng khawm. Pau le ham kithei lo, kingai mahmah, nuam kisa mahmah hi. Nuamsa lua kisa, Zo ngeina teng tawh gatam huan ngapik kang. A vengte nuamsa lua in lalsan. Ei bang Mangkangte hawlkhia zo kici dep hi. Pawlkhat maninte ka zak khat bang US tung a tun cianga Kawlpi zong khat zan khat zong a tam man lo. Taisuak leng vingveng Mali tung. Mali pan a sawt lo a USA tung. US a tun le innkhan sung khat ah kikoih in a refugee cianga kikoih. Kuamah dak lo ci. Amah kia innpi sung khat ah om in a khuadak le nopci zezen ci. Meitang pimpim a koi pan kihong thei tuan lo. Tua le bizu hong hoih thei lo, om le lat kei ci. Lengla dan mahmah pai lo a gilkial ahih ciangah an huan ding cin singkhua zon le om lo ci. Buh tang koi a om ding hiam ci tawh kei mu lo ci maw kai. Ai singkhua lam lo hih bang Mangkang gam thumna na ci bang hi mawk hiam ci. Om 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 a tawpna teh ci nang thei lo ciah inn lamate hopih. A nute tawh kiho le, "E bawi, nang lah na hi mawk a," ci. "Hi veng." A nuam hia ci, si dektak ing ei ci. Puk si dektak ing. Bang hang maw nang si dektak? Na naute tawh kithuza lo maw nang kua tawh om? Kei kia, innpi khat sung khat ah hong kikhenkhen in kei khan khat ah om. Gam thumna ci pong mawk uh cin kei puk si dektak nek ding bangmah om kei lo pi ci. Tua le na ute hopih ve kithuza lo maw ci. I ho man nai lo. Na hopih in an na nek lo ni thum pha mawk ai le si ding hi te ci. Tua pan a ute hopih. Tua le na omna man hong zai dih ve na ka theih nading un ci. Video tawh man kizai ki-ensak. Tua bizu na na hong pungpung dih bang a om hiam ci. A hon leh tua khau khat mek sin a ci leh a bizu hong kihong pongmo em sang khuphei. A nuai hong leuleu sin aw, khau khat hong sin. Bawng nuai a so lili sang pai phei. A pam hong a meh ding teng om maw. Tuate ne pah ve a ci lo, ka laisai tua ding ka sak takin ci. Gilmul bang lianga ne pah. Khatpa bang Jesu khan sunga om, tui pen khau a san tawh, a vom tawh, a kang tawh om ci a, a koi pen mek ding thei lo, guak tanga ding khingkheng in a. Tua pan a khau san pen a mek le khusuk kei, salua hi zen ahi. Tua ciang dongah Pasian in hong lamto i mang a bang ahi ve. Tu laitakin Tedim tang tungah inn hoih lo teng dollar tawh kilam hi. Tua ahih manin Zomite Pasian hong itna hang hi. Facebook hongah i kitawngtawng kha pia lai hi zongin Pasian in Manglai Roman alphabet tawh lai hong piak hi ute naute. Topa itna le hehpihna mangngilh ken. Khangnote Topa man kiphasak kei un. Tu laitaka phone tawi zangkhial kei un. Pasian in nidang bangzah dong haksa hi. Ko neu lai ciangciangin i gamlap hi ung ei, i gamlap hi ung ei. I khuahun siat zia maw. Cu phone bang haksa mahmah, veng khat a khat a om ding haksa hi. Biakinn ah cu phone om. I set nop leh mekmek phot in a ei cianga lut. Hehpihna tawh nambat 54na hong piaksak ve ci. Tawmvei na ngak o maw ci, minute 10 khawng ngah. Tua khit teh sam leuleu. Ei, nang maw ci, he ci. Kiho thei. Cu phone a lap khangno tengin na khut tung lam sin vua leh. Sang la vo lau kei vo mahmah ci kei. Tampi takin lap ei. Cu phone lapte pen pasal neih hun mahmah ta ci na. A nuam kei lua ia. Cu phone tawh kisam kei. Pawlkhat bang gamdang pana kiho. Ih. Mek kleng kleng kleng. Ong sam kik ko khesuk. Tam man lua hi maw kai. Tua tawh kiho. Siapa tawh Aizawl ah Sia Lalnote na crusade bawl dinga siapa sam. Sian Sing nong zui dia ci. Aw leh ci ei zong gamdang pai ding lawp kei Siama Go Cing tawh va zui. Va zui to. Tedim pana Haimual mawtawte zui kei ciau dong a nunga ding. Gate mun liau siapa bang lau lua man palik galkap mu le lau ngiate. Ling tantan kei. Ei ate pen kiphatphat aih cianga. Tua leh mun lia om, ciau ka tun uh cianga galkapte om ci, lau lua Nu Bawi a kici khat samin, tua nong hi in, na khol vo, na khol vo siate, mei de kei vo ci zen. Uli ei a gamdang pai ding ci leng ci. Tua pana siapa domto ciau lei pana, domto, domto tatana, sia a lem hia, a lem hia ci, lem ei, lem ei ci, tata khesuk. Tak hi tek aw a dang teng kei bang neu ka cian nuai lut phei zal nungin gamdang a pai lua. Zen ai ve. Tua tua ciau gal tung Tonsim pan i pawlpi miten ciau vong don mawtaw tong la guai lamdang. Ei lamah gate li vei nawk, hua lam khat zong om lo. I lungsim bawl hiam a taktak hiam zong thei zo kha nge. Ciau khengin nuamsa he ha pong maw. Singkungte bang suakta kei le kilawm ai. A bang hi mawk hiam. Ciau tung nuamsa lua tua le Tonsim ah Section CY siapan hun zang ko siama Go Cing tawh khuadakdak inah. Tua le nupite an huan ka zin tunna uh a khat nu a phone pai. La thei pak lo in a veilam a phone a koih pai a taklam ahih leh na om lo ci a veilam na na om in la khia inah. Hallo, hallo ci. Bang ei a gen pak ko man la lua ngei ci. I vok bangzah na pia ding kei a. Ci. Siapa na zak ci a vial mahmah. Ei lam phone om lo, a nei zote, pasingte khong teng 300, teng 40, teng 50, a neite thupi a kisa lua ai. Tua pan hong pai kum 2 kum 3 sungah phone nam tampi tak nei hi ve. Hihte pen koi pana i ngah hiam, Topa kiang pana i ngah thupha hi. Halleluiah. Tua hi mah ute naute Pasian hehpihnate simmawh lo ding hi hang. Ko neu lai ciangciang inah saseh kilei ding hileh a kigen ngam lo ahi. I vengten sa lei ei ci a kithei sim. Gunkhawm khat khangsia inn om lai ding hiam, khua om lai ding hiam a cite hiam. Kawl pai ding zingsang nai 5 ka gei-ah lawlipi tungtuang ding kikhang ei ngai inah. Lawli na thei uh hia? Mawtaw. Mawtawpi Tungzang a khat om ei, Tungzang a khat. Khangnoten va en to unla selfie kizai leu cin hoih phial dei a. Ka gei-ah kikha. No ko pai ding ci. Gen kei vo na u khualzinna. Kawl pai ding ahi ve tua pen. Gen dah vo. Theisak ngam lo zenzen. Hong ciah. Ui Kawl pai ci. Pawngden pua ci. Pawngden bang kihawm in vengtang a ne ngeingai. Taingen khong a minthang kei ahi ve. Taingen a an ne ci, nu hampha lua Taingen a an ne ci se. Tua dan hi ei, Manlung dawn khua kitu tiuteu bek ahi ve. Kei bang nak tut mun lua, ei mite lungsim neu dan maw tualniam pana i khanzia khat hong gen ning ei. Manlung maibuk a tutte bang kiphasak lua, tu leulau in a ka laizai a kihopih ngam zong hi peuhmah lo. Pawlkhatte bang, ka u Kawl pai Manlung maibuk a tu hi. A hawlte sangah, a neite sa hawlte kiphasak zaw, a hawlte sa kiangah tute kiphasak zaw. Ciah tawh Manlung dawn a vum iu eu a kitu ahi ve. Nuam a kisa mah. Tua pan hong pai, 125 Kenbu ci mah, Paradu ci mah tuamtuam maw. Mawtaw khong kinei tun kua tengin mawtaw nei a kithei ban no lo. Kum za pawi lai 2010 in zizate khawm PCCJ hall ah. Tedim gam a tai-in tua zah a om nading ci-a Topa kiangah thu ngen a kiciamteh hi hang. Pasian in tua zah val i gam i lei a thupha hong pia hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Bangzah dongin lungdam huai lung hiam ute naute. Sangmangte tung pan lungdamna thu hong tung a, Kawlgam ah pyine ne taing 14 a om lakah, Kawlgam ah sangmang tampi tak a kipuak lakah, Zogam sangmangte zah lawhcing sangmang dang om lo hi. Zangkung ka sang ka sun ka siapi pan tan lianah biakinn khat hong etpih ning cin hong etpih. Tuma kum 5 lai-a biakinnpi khat hong et. Portugi pan sangmangte ahi cin. Tua sangmangpa han a pulpit nuai-ah om pah inah man bang kizaih kei kai ve. Kawlgam a sangmangpi nene ta tampi tak kipuak. Zogam sangmangte Topan Zomite hong hehpih luai man thupha hong pia a, Kawlgam bup a Chin State pen Chinland, Christian land kici. Tua ahih man i minam ah a lom ah Pasian thupha hong pia. I gam sungah Pu Thuam Hang, Pu Pau Suante, Tapidaw masate Topan thupha hong pia in Zogam bup khuapi Khalkha ah zum sung nangawn ah Tedim pau Sizang pau a zangte hi hang. Pasian thupha hi tuate. Tuni le bang ciang tung hiam ute naute? Khangthakte in ah khangnote in hih Pasian hehpihna mangngilh peuhmah lo ding hi hang e. Reverend Thang Ngin, Sia Thang Ngin lungdamna thugen in vak kawikawi hi. A kisan lohna khua tampi tak hi. Cingpi khot khua a tun tak ciangin ah a gilkial luai mah inn khat ah lut in ah innteeknu kiangah, Pi aw, Nu aw, hehpihna tawh ka thungipna khuam tung hong bangsak in ci. Innteeknu in bang aw, tawlnga aw ci, bang hi. A gilkial ahih manin ah nek ding khat peuhpeuh na nei hiam, hehpihna tawh hong pia in a cih leh a na et leh na om lo. Innteeknu in akpi tui lai, aktui teng lai na tang 10 huansak. A piak leh a vekin gai ci. A gilkial mahmah hi ding hi. Tua panin Sia Thang Ngin in thu ngetsakin ciahkhia hi. Cingpi kot khua panin a bang teng hong piang hiam, Pu Hau Do Suan UN level ah hong om hi. Sia Khoi Lam Bible Society hong om hi. Sia Thang Cin Lian MBC ah GS in hong om hi. Smith Doctor Ngol Za Thawngte leitung level ah Topan thupha hong pia, CMBC ah Sia Hau Pum dongin Topan thupha pia. Tua pen bang hiam cih leh lungdamna thu in Zomite hong lamto ahi. Halleluiah. Tua ahih man i kisak theih nading Paul in, ken kisak theih nading thu dang la dang nei keng, singlamteh hang bekin ka kisa thei hi ci hi. Ei zong tua dingin a Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Facebook te, internet te na zat simsimin Pasian hong itna hehpihna mangngilh ken. Zekhe in Topa Jesu a muhna theithek kung nitak simin tuipi ah ci. Tuni nang Topa na muhna, Topa tawh bangzah vei lungdam na ko hiam? Pasian hehpihna bangzah vei na phat hiam? Ute naute, tuni-in ah kum 100 i cin zawh sawt ta hi. Tua ahih man i nuntakna lungdamna thu tawh kituakin a nungta hiam? Maw, lungdamna thu tawh kituakin a nungta hiam? Philippi sungah Paul in ah Tedim Lai Siangtho sungah bang gen, Khazih lungdamna thu tawh kituakin nungta un ci hi ve. Tuni lungdamna thu tawh i nungta hiam? Khamangthang i vei hiam? Mite tungah itna le khualna i nei hiam? Pasian hehpihna i phawk hiam? Nung nipi khuavak ni, nung Sani ni-in ah Myanmar EBC biakinn ah ZSV ci-in ah Lai Siangtho thak, Lai Siangtho bu thak, Thuciam Lui le Thuciam Thak kigawm khat, a thak liklek apna kinei in ah, i pawlpi panin ah sia siamah teng kisam ahih man va pai hi uh. Apna kinei. Ka dip bang kua kua ahi ve. Thupi sa lua ka hih ciangin ah, nektai bek bulh kha leng hoih dih ven mate ci, upa meeting pan a taisuak hi in ah. Ka dip bang kua, ka dip ngekna kei. Aw, Pasian in bangzah hong it, Khup Topa hong bawlsak Lai Siangtho pan a i neih tun version 10 val a nei hi ve. I sim le i sim loh bel thu khat bek maw. Hih zah dong a Topan Lai Siangtho hong pia, simin lung a nuntakpih leng Tedimte, Zomite, bangzah Pasian hong lamto lai ding, bangzah hong lamto lai ding. Lai Siangtho nangawn Topan khangthakte tungtawn nangawn hong musaksak, hong pia toto ahi. Hihte nangawn Pasian itna hehpihna hang bekbek ahi hi.